Welcome again, guys. Today is day one. Stay tuned. Let's find out who comes out. Peace and love. We need some points on. Go, boys! Walker got advance. Lock in! Lock in! Help! BJ, help! Help, Rico! Go, 16 away. Go, go! Side! Side! DJ, go! On, on, on! Play on, man! Play on! The field. Tickled. Odysseus. Brilliant! Let's go, man! Yeah. Get the ball! One and 2 2. Reece Garvey! Get on it, don't see the player! Nothing. Well done, Marino! I got it. Over! Sorry, that was my jealousy. They just picked it. Too much work. Okay. It's okay, guys.